Durian. Hmm. Ini duriannya lumayan cukup tebal, manis. Tuh. Ini lebih pang-pang gitu. Nah, oke, kali-kali ke Kabupaten Lebak, ini di Kampung Cimayang ya. Ya, ya siap. Ada ke Cibeok. Cibeok. Oke guys. Nah, Cibeok. Penampakannya ini sungguh Ini tebal. luar biasa nih. Mantap. Mantap ini. Kalau ke Lebak tidak makan durian tidak sah. Yes.